Llegamos hoy a la madrugada. ¿Quién tendría? Ahí está Brenda comiéndose alguito. Ay, tan linda, ve cómo come. Ve. Ah, Yo estoy comiendo, estoy partiendo la carne. Yo no me lo voy a comer. dale para sacarte una fotico ahí. Vamos, se lleva la carne. Mira esa vaina. La coña madre tiene los cachetes de Kiko.